Amokoro benki ya umwanchi w'umurigeri rwegetaseni kya Ndizi TV na bo bwansu wo mu gusingo na ritkorya uri abere ritoero rukegima na nene kwa bergo kwego kya asoko bwatie 20 yonse ritkorya rero kerorire ne ritkorya Jumapili starike 25 ne mocho mutienyo gatatu omwaka bw'echi 2023 ne chinga kibono abarayikurwase obomo bwazimiola umoja 1 Kenya bagenderete gosingerera bunanigo barachie kwikerania amagendero abo ritkorya ankyo buna erobeire no nyamagega yensemerio borendi kegenderete gukana na tego chiwanchirana amandamana yo gokorekana imense ya Kenya ekogeranigo ebineni benyinge gosarekana boigo amayima ya Kenya koba ase akongu jinga kiecho nigo murai wense Dr. William Samuel Ruto akagere gochaka etaro ya bene ase Ensa ya German na boigo Belgium nenchira ya moyo gokwanera igoro yo gotinyia obwa matobuya na boigo wekini asense moyo bonchorira na uchumi egati ya Kenya ne chinse chiga igone chinga kichingia kero yaragirense Eyemo yabona mugoroba chinga kingo kwarigania SMS ya mayeri nkumanyimuna narayana kwariganire asenchera ere yobwikiranu nyarabuna asense mere ya Facebook nigora tunyorwetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter @Ndizi TV News eryo togendere gusanga mankireteria ne Everline Osero kabana nchwe komorio. Mwanchi umurigeri ya sense meri y'imanyerero niho tokobwatirana nere Joshua Auta kwenekya wekeire asenchera erenkiranu ngo kwari ganto ya chake korwase county ya Kisii awase ababwatani be kanisa ya Masagara PG eyo gotoka se sub location ya Mwamusio mai wodi anyatieke bunge ya Kitutu Church South bali nogo kumyane ye magega iyo boibgo korekana ase kanisa yo korengana no murandi omunene bwe kanisa yo nige binto bye nibe nyinke byabete bikoyukegima egento bayikeire nakugania aba bisaba batenetense moyo borendi kwene kyango tinyabare oborendi ase chinseme cyo tyatunyororo bati orwa senchera yobwikiranu ababwatani be kanisa ya Masagara PG eyo gotoka se location ya Mwamusio mai bunge ya Kitutu Church South ya county ya Kisii nigo bakumeretie gakorekyo boibi ase kanisa yo korengana no murandi omonene we kanisa yo oboibi obwo nigo bokagaire gokorekana obutkubugo kiera igoro ase binte binge kegima ebyo bigotumeka kanisa ime gati yabe birogo byabete bikoibwa iga abantu bacha tukagereteri tukoria ichuma botuko kabogo kya yesterday that was on Saturday bagatagoro umuchiyo na moyo chore iga bakaibe binte binge sana. In fact ebinte nturamanya bokera bono yangambiribi lakini biriye binene twarigere ne bintu biriti kibese kinyinge una bono twikaranse matoga nete service go twa komboire birogo korwa isiko kiaramba irete birogo byeto byarenge 108 plastic chairs na boyo go bakaira chiki keyboard Eyemo bakaira ne mixer eriye nene sana togutumia Aboy go bakaira box speaker chons ebintu ebika tuna waka isabu na obire kibesinge special ya samagori ya ikere these days bakaira chi mic chons nigo boigo aene kyabuna bayibyabo nigo bachiete motwe na gotagore nyomba sakorara na koibe bintu bitari ebikebu na chibando amaranketi emeito chimesa egatie binde binke bakaira amarangeti bakaire emeito especially inkorara high density yarenge maria bakresa ababere bakurwani bakogora mbairete amarangeti yarenge around 5 etuferi enene yamo yarenge bakaira chibando chigunisano konya bakresa abarure bune tight konya tutarachikuna lakiko tuachisabeire obuya kwa tuachisabeire bakaira chigasi ibere eri enene nemeko yaye neri enke na boigo mbaire chi mattress ibere bakaira chimesa ibere bakaira chisuti chiane ibere bakaira ibikoroto byane Eyemo mbaire chi wire chirito gokwana chi extension chirito gotumia ze amangana to gokwana electronics na boyo bakaira chichagi chirichine to gutumia se Holy Communion tari ntunde ntangani oboibi koene kiwa sensemeyo konende kere korengani wana bono ebinto nebinge kegima byebetwe nande babere bako bakalemba ibete binto bakaiba mabati alenge 60 bakaiba chibando chialenge konya abantu balente na bachialenge 18 bon ebinto ebinge baibete nenga kiyo lakini bono baibete ebinto ebinge mono bono tokuboliga abaibi aba mbali gosikana nyene nyumba ya Nyasaye abukare myaka ya magega
they used to do such things. Yarenga bana koire bintu bire peti. Lakini this time barite bintu binge muna batana bakora borinda. Kubwatikana nege kore ekyo niga abanyanyimbo korwa sensemo ya nyatieko baikiranete na kurigereria asibagenderete nobotuki. I want to thank abasigari baito ba nyatieko mo CS came here very fast. Na abasigari baye bonsi mbakorete emirimo miya mbagerente ku investigate igorende nabuto tiketa mawoka asaba sigari nokuboria gokia sabarai n'abantu bokuganio kuya wesokia eriyo gotenenane kanise yo asokorwa bokonyi eriyo gosasima kogenderera semo yo burendi nigo boigo yasabire kubeko burendi boisaine anene ase chikanisa igo nare gosaba abagambe baito bari bomoyo bwogwanja muna mugaba naito simbalati mubungo ito kitutu chache gaiga amono yo minto amos basoima so moyo bwogwanja ase mole mwensi abagambi baito nigo nasabire mogendere gotokonya ne serikali yaito yonsi motokonya kiagara ntubwati gento abakristo baito abasani baito abamate baito abantu bogwanja okuya moyo musie ito amos nabo igo mupungo ito honorable kibagendi nabona ariko basabanga gakibato ikyange igo nare gosabanga abasigari baito amona abagambi baito baba barendi abayase ebintu bya Nyasaye especially bune kanisa isana institution ekoreto moremba ase kenyoro nere gusabira ense yaito bale bakubwatirana asobo sarebo boibi anene mechi kanisa nigo baboriwe korwa maskani abwenerete go chiasomo nene eriyo korwa libagari ororo emeremo ya Nyasaye kogenderera igaba ibi ase mole mwensi komurante sikango chinyomba cha Nyasaye mumanyenge ine nyomba ya Nyasaye abantu ba Nyasaye bagosasimira nengane tigeta banke bakweboria nase kyo monto akoiba ebinto bigotumeka asobokorerwa monene ngo reporter geta seni kya Ndizi TV erietariane Everline Osero Ekiombe ya Top Talent Agency nigo kiarura bokonyi which computer ase skuru yoboroso ya Nyamira yo gotoka ase bunge yabo basimeye county ya Kisii unenchira Eyemo yo gosira chisemi ase skuru yo okwana chingaki baba bako ichake bene gite kibabete bakorwa goseba kwagacha ase skuru yo nigo abwatani korwa ase kiombe kyo batana nigo barachikogendera kurogosira eryo kweneki abuna bana begenderere bya ase chisemi cyabo muri kiombe kya Top Talent Agency korwa ase Ensa America ekyogetenere na David Fegan nigo kyaberige korwa obokonyi gwetera ase kiombe gya Civility Tours and Travel imeye county ya Kisii ase bono baigora bene egeita ekyo barwete obokonyi gikagachwa ase skuru yoboroso ya Nyamira yeremeye bunge yabo basi county ya Kisii bagokwana ase skuru yo nigo Fegan atebire ekerenga kyabo gyo korwa obokonyi asa atebire enamba yaboroki wabali abatalire nabo igomba chekogendera kurwa obokonyi gochiase aboroki wababwate obulemirwa obonene. Focus is really what the school needs most. We challenge them to kind of put together a wish list. Tell us the first, second, third thing that you need, and then we review those things, and then we pick those things based off of what will make the greatest impact for the greatest number of people. Our expectations is it takes a lot of time and money and resources for us to come out here. So we want to go to the places that have the greatest impact. So we're asking for the people who can give us the largest audiences. So like one of the girls' schools we were at yesterday, Kareri, the girls' school, all-girls school, you know, they had almost 3,000 girls there in attendance. Mission of wanting to do good for humanity, do good for all Kenyans, especially this village here. We're very happy to be back. Yes, last time we were here was November 2022. And we are very blessed to be back here again in March of 2023 to continue to see the progress, see the gifts that we have given them being very well taken care of, and it just encourages us to do more and more for this village. Waigo omoteneri we company ya New Calm Jim Paul nigo airera igoro yekyombeekyo nalia kegokonya asatebire abakenya nigo bakwarigania abageni buya ekyoge koirera barobwo kogania koirana kera engaki. This visit and last visit we've donated more than $4 million US of the world's most sophisticated neuroscience technology that's now available in a mobile app. So for the university students today and moving forward, we will provide free access on an annual subscription basis so they can help manage their stress without drugs, they can focus better, they can sleep better. There's a lot of countries we can go to help, but Kenya and the people here are so filled with joy and love and optimism, gratitude and humility, it draws us back. And so we are honored to be here.
For me personally, we have a technology that can lower stress without drugs. And in today's world of high stress, this is really important. Omwalimu omunene bw'esukuru eyo ya Nyamira nigo abakirambuya mono asaba kugendera koba obokonyi ekiagera obulemero bwate nigo bole obonge aseboigo abaibuli batabisa omogokobo na kubakirambuya mono ase obokonyi babeire bakurwa gutya ase sukuru eyo. I therefore encourage the visitors to continue assisting this institution so that these young ones can get qualitative education as far as the digital era is concerned. Yamana singencho mwabageni baitu mwachire mwatokonyire geita na inde mosese niwe motokolera manene moturuserie obosoku ese kenyore geito na kubwa mano na inde mogendere gotokonya. Asichinga kiechyo omuteneri o Civility Tours and Travel Dominic Badia uyo obeirega kubaleta ase account ya Kisii nigo agania bali bonsi banyolde obokonyi bonde wensi gucha kulinda kiliba irwe na abarokigwa gukora omukya. My message to the management of this institution is that they take care of these resources, and every other student that has gotten a scholarship, you work so hard, because at the end of the day your life is going to be different. Ripoti ya Kisii and Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Miyamano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ororo ikiranu chinga kya baroki wababeire bakwira na gochia eskuru magega yogo koro mutimoko moke gose aftam nigo bonno amatemo kurwa sensemo ya Nyatare yotoka sebunge nyari bari chache county ya Kisii yabolirio bokonyi kurwa se ondebwensi obwato moyo bogokonya eriyo gosira omwana obumunyaruka oyo ore osoyore klasi ya form 2 eriabega kwegenderera byana masomabo ayankubwatikana no butaka obwo bwatete amateyo muri keito Josephat Amisi nabaga gutarire nkeyo magaye skuru ko igoro na boigo abana kwirana asi skuru a magaye mutima komoke bono origa asiago mbui nigagenda takoba gutigaranga asi chibikibere cyane ko bachigweta kubwatikana no kuburo school fees linda nyale ko bakogendera ne chisemi cyae nde form 2 amasege SDS secondary school une toigorte school tukairan ku efi balance korma gana error etara kanu wakane 3000 na remedium bate na tawakan nje ntonda sebe no bokon ngendo na masomo nding nje kwa konya ka asiya amatukawe chikocha abaiboli baye origani go bechanire tenganeye ase batabire batabwati nchirende yonsi ye kwene kyabuno mwana obonyare ko bagakwirana ase skuru wana timbwati nchirende ko konya mwana oyo agendere skuru ege kogere ke nyorungoru ke bwato boke bagugunge karo karo mwana alisiko ogo sinyukoragera wasinyukorara nchira yabura oyo bono form 2 nero bwato bokon obole meru bugabeire ndu amosometi yake go tukaruchi besa chinke sana siningeri butatu bona ndwanya toseli wochaka bono tusinyira kitokora nonyina bo magiga ya nora ke muntu yore mamu mwabasia go apply chi basari ao wikira boniga jerende yonsi teranyara ko bage ko higoka na temete ko ligichi basari ngaicho ligoeta ngaicho lire mu women repo ngabeka bakeke bande kyane bakeke obale mabu tendoji bokonyi bonde obulemero bwekibesa okolemara kwa mamu mwabasiaga samogoraye ngati ebitanke binene ebirerenkeye utaisanya eschool fees erindire banyara ko bakwirira umwana obo ase skuru ka kine konda ngokora ekonde je ige karana nyechire na akolire ngoira na nabimba maguru mono tindigo chimugonda matuka manki ngogende nyinkonyorira isi nakora nanyora 100 egendo tobwate ntuno gosoka tukwanyore eyendagera kero kende kwanyora nga unyega chego tego cha kuisana na kikiagerie to gosabo omogokoni abaibol bane bonsi no manyale ko baro tata ne roko soka imoigo gochege ekibarua kielito na seke barua ke gaje basa krosi njigo sana chira akanefi mono chiba sakrosi
ejere isane endagira na mahitaji make a nyumba. Mama na marata amaguru kwasoka tari mono okoburia okonene ngochia asabaraya nene kurwase constituency nyali bali chache banyale ko bagwesokia na kweneke babwatesirie ngeye anene origasiago anyale ko bagakogendera amone chisemi chiaye njerendete iyo yambulire bakanganeti obokonyi kurwase onde bwensi oraga niko konya abo mwemusie abo mochumbe abega bana gose senator nanya n'umuwine menirepo onyoko nyore injira yo gokonya ankoliri umwana school. Politicians once starting from MMCA, MP, governor, women representative, senator up to a president oyoranyare korgokonya konde once aru asogo mwana nche ntaite asamat kauchgocha nsomere amangana no butangazaji kuripoteri kataseni kia Ndizi TV kuri Kanyoro Kenya taro igie kutoka ime constituency nyali bali chache imeye county ya Kisii Eliterane Josephat Amisi Mbia mono umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururu ikiranu kubwatikana netaro yo murai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto gochia sense ya German na boigo Belgium eyo ebulaire amatukane nigo bono omu ambassador wense ya Kenya gochia German Toma Molo abeire kago kwanera etare yo amolo nigate bire bunense ya Kenya abeire ke waka egetambukire kenene ke magenderero asate bire bunana manki barachi gukwanera igoro yo kobwatrana eriyo kogenderera wekinya boigonigo aineke buna bakenya bange mbagenderete gokonyeka ase ense ya German na kweneke buna emerobero nero yogosira banke kogenda kwerigeria. Wakenya tuko mahali pazuri kwa vile hapa nchini Ujerumani wameona demokrasia yetu imeimarika. Ile uchaguzi tulikuwa nayo ule kwetu imefanya nchi ya Kenya imepata umaarufu, imefanya watu wanakubalia kwamba Kenya iko mahali pazuri. Isitoshe ile institutions the judiciary pia imefanya demokrasia yetu imarike sana. So tuna nafasi sahihi kuwezesha ufanye biashara. Watu wana vitu za kuuza hapa kama avocados kwenye majadiliano. Kuona kama Wakenya wale wamesoma kutosha na wanajua lugha ya Kijerumani, tunaweza kuwasaidia pia wapande ile ndege wakuja wafanye kazi hapa. Tayari tumeona nafasi, tumeona angalau kidogo watu wameanza kuja. Nurses na vitu kama hizo. Nurses sio doctors lakini nurses. Kitu ambacho tutaongea na hao sana ni kuwezesha Wakenya wetu wale wanakuja kibiashara wasisumbuke sana kwa mambo ya mavisa. Kwa vile Wajerumani unajua wakitaka kufika Kenya ndege tu ama wanaingia kwenye ile internet mara moja wameingia kupata visa. Kwikira igabano mancho muri ari nongo korira Amayia Eyemo asenchera ire yobwikiranu korende chikoraga chinse isato ayamunaenda mangiro chikoya nyora asenchera ire yobwikiranu gati yabo chingwana chabaraibo mu bwazimiola umoja wa Kenya chinga kwikirana somo sangrekano bwa masabo ensemo ya Imbakasi mimucho Nairobi kubwatikana numero birio yeritkoria ankyo ya wakorokorobekana asomucho Nairobi nabo igo chinsemo au igabano mancho muri ari to pasagoskari gendera kubwate meroberio nsiegeta kia Ndizi TV na bwo bwansu wa Gusii asensemo ya Facebook tonyerwete na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News eriyo togendere gusanga manke erietariane Everline Osero twabwatirana nere Joshua Auta kweneke awikeire asensemo yimenyerero twaroburigere rubya